Halo dokter, udah sering kan dengar kalau batuk minum madu aja? Nah, ini tuh bukan cuma ajaran lama yang disalurin dari mulut ke mulut loh, tapi emang cara medis terbukti. Anak-anak itu biasanya akan ngalamin setidaknya 1 kali episode batuk setiap tahunnya. Dan kalau anak udah batuk, selain nggak enak untuk anaknya sendiri, pasti bakal menimbulkan kekhawatiran juga ya buat keluarga di rumah. Nah, madu itu bahan alami yang punya komponen antimikrobial. Jadi bisa diberikan untuk mengatasi gejala infeksi saluran pernapasan atas akut. Madu juga bagus untuk ngurangin sekresi mukus dan ngurangi batuk. Mungkin ada juga orang tua yang concern, tapi bahaya gak dok kalau kasih madu ke anak? Aman kok, profil keamanannya udah di-backup juga sama banyak studi dan WHO. Tapi sebaiknya hindari memberikan madu buat bayi di bawah 1 tahun ya. Soalnya beberapa sampel madu tuh mengandung banyak spora botulinum yang mungkin aja bisa berefek pada bayi-bayi. Sebelum kita bahas lebih lanjut tentang madu, saya mau kasih kabar baik nih. Sekarang, mahasiswa kedokteran sudah bisa akses Alomedica loh. Banyak artikel-artikel kesehatan yang pastinya selalu up to date. Mulai dari CMI, penyakit, obat, tindakan medis, sampai ke jurnal-jurnal yang dikupas tuntas oleh tim Alomedica. Selain itu, bisa belajar kasus-kasus asli yang ditangani dokter. Dan kalau mau belajar dengan teman mahasiswa lainnya, juga tersedia forum diskusi khusus untuk mahasiswa. Ada juga e-course yang pastinya keren-keren dan dibawakan oleh expertnya. Yuk kasih tahu teman-teman mahasiswa untuk buka aplikasi Alomedica sekarang. Cochrane udah neliti sebanyak 800 anak lebih yang batuk dan dikasih either madu, obat batuk kayak dextromethorphan, diphenhydramine, bromelin, placebo, dan juga no treatment. Hasilnya, madu lebih efektif dibandingkan placebo, no treatment, dan diphenhydramine buat ngurangin frekuensi batuk. Dan sama efektifnya dengan derivatif morfin, yaitu si dextromethorphan. Meta-analisa lain yang juga bilang hal yang sama, kalau madu ini bisa ngurangi frekuensi dan keparahan batuk. Nah, dari sini kita belajar kalau madu bisa jadi alternatif yang lebih baik dan lebih aman dibanding obat batuk bebas yang punya risiko efek samping, terutama pada anak-anak. Untuk next-nya, kalau sampai ada anak yang batuk, dokter bisa resepin setengah sampai 1 sendok teh madu diminum sesuai kebutuhan, terutama sebelum tidur. Coba nonton juga deh dok, kenapa kita nggak boleh resepin kodein buat anak yang batuk melalui link di atas. Nah, hari ini kita selesai bahas tentang madu buat batuk. Yuk, like dan share supaya semakin banyak dokter dan pasien yang tahu. Subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi supaya dokter up to date dengan pembahasan-pembahasan selanjutnya. Jadi dokter andal dalam genggaman, salam Alomedica.